Grabe. Grabing snow ay kuyaw kaayo. Not so bad. My windshield is covered, but it's not so bad. It's not that totally the whole car. So I can drive with this snow because I got a four-wheel drive. So I still have to be careful. Oh no. Halo-halo. Good morning everyone. Nagkuskus na sa ice kay maghimog halo-halo. Hindi man taka-drive. Kunting baga Hindi matabang. Agoy. Grabe ha. Pagkapait anong hanang hais. Magnegosyo na tanig halo-halo. Ay, alis halo-halo. Day Eileen, daghang ice diri dahil himo kag halo-halo na. Okay, gagana. Grabe ha. Busin na itong kamot. Ya. Ya. Kunting kausin sa kamot. Pagay kasakit. Mata. Okay. Katulas. Covered snow. Usay pa. Dasin dilik man kuan. Di mo ako nagda. Agoy. So I guess I have to dig the snow in my windshield. It's not working because it's frozen. Oh my god. Yeah. Put it in the stick. Grabe, mahinig tagal-halo ani. Okay. Uy, gabi ha. Basa. Il. Okay. Baga kami yung mga halo-halo. Okay, papait. Di ba da? Na. Pinagana sa ice. Grabe dito kapusin.
Grabe ha. Grabe ha. Himada, napusin ako kamot. Napusin. Grabe. I hope maka-drive na ko. Nakukuha na.